Hello, dam maw? Tuni ZNTV panin ah mundang pan a hong pai maw, i sanggamte nih tawh holimna tawm khat hong nei nuam ung. In ah masa in ah khat lam pan kong meihset nopna, hiah sanggampa Zam khat pen maw, tu laitak ei mi sungah music video te hi ta leh Falam Khalkha lamte maw, a diakin amau i zat director siam mahmah khangno director khat hi cih tua thakin meihset nuam ing. Tua ciang hiah sanggampa Gin Mung maw, sanggampa Gin Mung leuleu ciang a pen i theihtheihsa mah bangin amah pen ei mi sungah movie lamah minta a sem maw, amah bek hi pan ci mai ni, ei mi sung lian a maw, Kawlte khong a om tam bel en zong thei khang in ah, Hollywood ngiat a om hi in ah, amah le amah zong a hanciam mahmah, a zahtakhuai mahmah khat maw, Gin Mung tawh in interview na cih sang in ah holimna tua mong nei nuam ung ei maw leh, lungdam ei leh. Hello, dam maw? Dam lua. Dam mai ngei. A masa pen in ah maw, Gin Mung kiangah tawm khat maw. In ah, tutung bang vai a hong paina le? Tutung kong paina vai pen hi Zomi American movie thak maw, Sinnai Gulh Ding Bang Do, tua Tulsa khuapi mipihte tawh enkhawm ding, tua vai tawh hong pai. Lungdam ei leh. Zam Khan, nang ei leh koi tengah om dian na tu laitak? Kei pen tu laitak Moline, Illinois a om maw. Tu laitak nong paina pen music video a bawl ding a hong pai maw, ahih kei bang vai khong a hong pai? Tu laitak kong paina pen tua ti movie premiere om ding ci e. Kei pen project a dang om e maw tu kal ah, but project pen ki cancel e ciang Topa'n hih mun mah hong puah nuam hi inteh. Ai ciang last minute a mawtaw tawh nai 9 le lang kong hong hawl phei e maw hi. A dang project bel om lo Tulsa, hih movie support ding ngiat hong pai ngiat e. Thupi mahmah ci maw. Lungdam lua e. Tua hi leh, tua hi leh, a masa in maw, Gin Mung nang bang hi, ei mi sungah zong tut hong kithei mahmah ta maw. Hong kithei mahmah ta ci leng khat khat ten zong hong thei nuam veve ding, nang le nang kimeihsetna kawm in ah, na khualui koi teng hi a, tu laitak te na nang koi a om? Thalmual. Ka khualui Thalmual, Thalmual maw, ka suahna Tungzang. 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 Oh, tua hi dei ve, min Tungzang teng sa te le maw. Ka khua Thalmual hi a. Ai, na khua Thalmual maw, lungdam. Ka khiatna thak Tungzang. Ken bel ka khua pen, ka pa pen Lophei, ka nu pen Thuhlai. Te, ken bel Zangkung a suak maw. Ka nu zong Lailui. Tua le Sihzang maw te, Zam Khan na. Ken pen Sihzang. Tua le a masa pen pen maw, hi Zam Khan tawh kisai maw, Zam Khan i nasep dan tawh kisai e. Zam Khan nang hi tua le director lam khong na hih ciang hi quality khong zong hoih mahmah e. In ah i ko i muhna a bang ci mai ni, hi minam dangte khong na zaih zong tam e maw. Na zaih tam mahmah i ciang Falam Khalkha te a cih dong. Nang hi tawh kisai sang kah maw le? Ken hi tawh kisai bel ka kipat cil bel YouTube ah mah en en maw. Camera khat lei in practice kei in man ngei lo e. Ka sang, but 2 years ago pen bel online full time filmmaker ci pawlkhat te nong thei inteh, full time filmmaker ci pen online pan a tua video course tin dan a pete maw, tuate, tua course pen sum nei lo pipi in ka nu kiang pan a lang ngen e. Tua class la in tua pan a a tam theih zaw maw. Tu hun pen college khong kah, pawlkhat te bel college kah maw, hiang tu hun pen YouTube zong om, a dang course zong a pawl pan kilei thei in tua tawh kinungta thei maw, tua course hang a tampi ta ka theihna zong khang tuam e maw. Tua le nang hi nasep pen na uk ngiat maw, hi kei le a dang uk khong na nei na, nidang a kei kong theihna la khong zong uk cih khong e, idol khong zong dem zong dem ngei cih khong za ka ciat tua vai tawm a dang zong a uk maw, hi kei uk khop a nei maw? Kei video ka zaih ka kipat theihna pen ken nidang a la uk e maw. La uk lo ka ciang music video cover khat sa, cover khat sa in tua pen video zaih ding a videographer cial, musician te zong cial ka ciang tua pen tam beisa lua e, video zaih man tam beisa lua in kaih kei ve aw cin. Kei le kei zaih sin ning cin camera khat lei in ka pa ki a hong lei sai lai tua pen tua hong lai Canon 70D tua kipan maw. Lei in ka kisan sin le piang vet lo e maw. Khala khong zong man lo tua ciang ken theih le na aw camera mi professional a cial pen a lawmte i investment maw, time investment a တင်ထားတာတွေ ဘာညာ သူတို့မှာ အချိန်အများကြီး ပေးဆပ်ရတယ်ဆိုတော့ tua pen theih kei ciang professional te pen bel a thinte ngam nawn lo e maw. Tua khit ciang mi man khong zaih zaih in tua ting tua a khangto hi lele a eng 1 year khong sawt e maw ka theih nading maw. Lungdam ei le, la khong ei le na sak sawm lai hia le? La bel A su lo bel suak sawm lo, a hiang, bang ia, a pio tawh bawl bel sa thei e maw, tua dan. Tua video a zaih kipan. Tu ciangciang tung suak sawm e. Thupi mahmah na Ginmung, Ginmung, i min tapa tawm khat maw. A thusim lakhia dih ni. Tua, Ginmung nang, ka cih ciang Khamtung ah koi tengteng ah om ngei maw, Kawlgam ah koi tengteng ah om ngei, bang kum a US tung maw, tua ciang bang kum a, bang hun a California lam ah tung thei cih tua tawm nong gen dia, nang i bawa a sah dan suak ve maw, a Kawl puan gen leng tua dan te pawl. Tua ken sa mah bang a ka suahna Tungzang maw. Ina ka Tungzang bang hang hiam suak hiam cih leh ka nu le ka pa i nasepna maw, nidang nasepna tawh kizui a Tungzang ko unau a nuai lam teng a Tungzang a suak maw. Ina Tungzang a pen tan 3 ciang om maw. Tedim a bel tan kum lang om e. Tan 3 kum lang man maw. Kum lang tiktek maw. Kum lang, sang kum lang om maw Tedim a. Tua khit teh Yangon ah tan 4 pan tan 7 ciang om. Tua khit teh USA hong pai, 2001 February kha maw. Tua hong pai. US, LA pen, LA pen 2011. LA pai to maw. August kha. Tua leh nang hih video lam pen e maw. Nang i na dream ngiat maw, na uk ngiat maw. Ahi kei leh bang na cih ciang nang hih na sem nuam. Ne, ka neu lai tung pek a uk hing maw. Yangon om lai maw. Tan 4 a kipan hi mai inteh, ken Yazani Win pakta mahmah e maw. Amah hong popular mahmah lai a. Yazani Win. Yazani Win. Cina gua. Amah hong, tua lai, amah puansilh khawng maw. Ken pakta mahmah e, amah hih dan pen ken hih den. Amah i kal khat khat vei ta. Amah i video thu paikhia ven maw. Lak, tua pen ken khui kawmnate a va tai den na, amah khui hong pai masasa pen kawm den ina en den. Ina amah i hih dan te hih den e. Tua leh, Yazani Win e pari tat a sit dan ne ve maw. A sit lua. Amah pen ka kol top kol pal ka ci u sen sok lo dia. Amah i, ken ina te ken ka cincin kawmkal a character lut theihna, character om pen discover ei pau in bang hi tam maw. Character om pen discover maw. Ina a nopna, a nop dan thei. Tua khit teh, kei ka sangkahna pen Saint Paul hi na, Buthong Chau hi na. Tua pen Kawlgam a director hi Seng Yau Mawng Mawng maw. Amah pen tua Saint Paul ciang pan thut mah, sang a kah ngei mah hi ciang a, khat vei teh amah tua sang zang a video, movie khawng hi tua cawng ya khawng zaih thei zel e. Tua zaih ciang a, set pen, movie set pen kimu kha maw. Bang na hiam ci kimu kha tua ka thute Yazani Win zong khat vei mu kha maw. Hi na amah kin i dan te amah a ki process maw, te mu kha. Hi na, tua kipan amah hih dan ka hih thei ning e ci nu sa khat maw. Tua hi na, tua khit teh ko, tua thu. Tua te USA hong tung ina, tua khat mang pian ta maw. Tua lam mang ina, hi lam a bawlung sui lam khawng uk. Tua thu gen vet dia ka bawlung sui lam. Tam lo di ka bawlung sui lam. Tua chung kin khangno te ka hanthupna, nopna khat maw. Tua la ka hanciam te ka thuak suk maw. USA bawlung sui. Tan 7 pan bawlung sui toto maw. Ina kei tua lai a zong bawlung, ko Tungzang, tung khang, tua a kikang khang khiai ciang a mi kisuak nuam e. Ci mai leng maw. Hi ba personal hi na, tu na zong ka pau nong, ong cing zong thei. Tua na lai, Tungzang pan Tedim a kum lang om zong pen haksa pian e ya ding a, i pau kicing. Kitak pe tua pen personal hi na tua pan mi kisuak nuam pong maw. Tua lungsim khalom. Tua te Kawlgam zong tung, Yangon tung pau kithei lo. Cite tuan pen khangno ten khansa thei zaw deuh e maw. Hi dan maw, tua te USA tung leuleu. Midang hi leuleu. Hi dan maw, hi to tua mi kisuak nuam maw. Ci mai ni na, tua teng pen a push up, motivation suak pen mi kisuak nuam. Tua te i gen gen mah bang a Pasian a i pen mi mang bawl, a kikimang bawl hi ci message hong kikoih den ahi ciang a, tua pen a man mah hiam ci hong kitest nuam maw. Ci mai ni tua personal, kei personal maw. Tua khit teh, Gyang, Nashville a USA om bawlung sui, bawlung ki-uk vaivai ciang bawlung lam ah zong professional lut ding mah hanciam pah maw. Tua lo. Hi na, sui toto. Bawlung lam ah zong pen high school level ah zong pen a siam pawl mah om maw, ci mai leng. Tua khit teh college ah sui to. Hi na, a hiang college tun ciang a, ei skill level kithei ta maw. I ut hang, i uk le i ut hang pen ei skill level thei kul le. A mun ta maw. Ei ca i pen professional suak kei ning ci kithei maw. Ei le accepted maw, kingah. Tua bawlung ka hanciamna zong ngen vet leng. Kei, tua lai college ka lai ko kizawng lai maw. Ci mai leng ko masa, tung masa pawl, ci mai leng haksatna kituak sa deuh maw. Hi na, ko unau tam hi na, khat veivei zong December kha khawng a zong tui vat tak sil e. Ci khawng ma ngei maw. Tua thu khawng zong be. Tua te. Khai college ka lai zong ken, ken full time na sem maw. Full time na sem. College zong ka, bawlung zong full time na sui. Hi na, free time om mel lo e maw. Hi na, a hiang Pasian thu bang pian a ka boss, ka sem a ta boss te nong ngai na. A lamdang dan uh kei zingsang nai 5. Tua lai zingsang nai 5 khawng a na sem. 5 le lang a na sem ni pen nai 5 tho. Tua pan nai 10 le lang, nai 10 ciang khawng na sem. Tua te college ka bawlung practice bawl. Tua te lai, tua khit teh lai sim ci mai ni maw. Tua khit teh bawlung practice, sorry, college ka, tua khit teh bawlung practice pen nai 4 pan nai 6 ciang khawng ci le. Tua khit teh nai 6 le lang nai 7 teh na sem kik. Nitak nai 10 le lang khawng a inn ciah. Tua pen kal khat tua dan hi zo maw, tua dan a ki college ka lai tua dan. Kal khat ni thum ni li ni bang tua dan san maw. Tua dan a ki hanciam, tua khit teh, tua khit teh, summer sung bang le pen na sem ka vel. I ko ya innkuan ciamnuihna maw, a man mah hi. Ko hi, tu lai inn suk bang om le. Tua bawlung sui lai pen ka han bangzah tang hanciam kiam cih le. Zingsang gym pai. Gym pai khit teh na sem. Nai 2 pan nai 10 le lang ciang sem. Tua khit teh inn pan, nasep khit teh kei inn pan, nasepna pan inn tai. Nai 8, tai 8 tai. Hi na ka pa. Tua ka unau sem khawm kei cia ka pa. Kei tai. Ka nung pan ka duk le ka pa te mawtaw tong zui. Ci dan khawng e. Hai gam tan na tua lai khawng. Ci dan e. Mate a suak mahmah, mate tai 8, sun sung gym bek khit teh na, nai 8 le lang bang kisem maw. Bek tua le tua khit teh tai 8 sung tai. Ci dan khawng e. Tua hun lai na. Tua hun lai hakat lai na hiang tua bang pi mah a. Ei skill in mi lo ci i theih ca pen na veve maw. Ei le kitheih ca na veve hi na, a hiang ina, Pasian ina, kei dang i uk taktak le na siam taktak hiam ci pen. Kei kan, ei le self discovery kibi kik e maw. Tua i ca ka neu lai tua ka uk bang hiam ci, tua pen ka junior, college junior kum ah kitel ta maw. Cia mah hi lam, hi lam pen bei ta hi ci kithei. Tua bang, what's my next step? What am I gonna do? Tua cia, tua discover maw. Tua cia acting lam ka neu lai ka uk hi ci kithei, a bei khin sa khat pen maw. Na khat kik ina. Tua ban agency te zong class te la. Tua kipan toto. Ci mai ni. Tua hi, sorry, tam ka le. Zak nop tuk mai, tua ding mai. Zam khan ne, nang e le, tu ciangciang e maw. Na video zaih te za quality hoih thei mahmah e. In, poh bangzah cih khong na zaih khin a le, tu ciang mi mopawi khong zong zaih na hia le? Music video bo ka zaih khit, 15 khong in teh tua ka zaih khit maw. Edit nai lo pen bel li le nga khong om din teh. Kawlgam vai tawh kisai a, kilun thei nai lo maw. Tua mopawi bel mopawi zong 15 val khin maw. Tu ka kipat pen 2019 ci lang. Tu kum nih sung a pen tua music video 15 le wedding 15 khong zaih khin. Na sia. Tua le nang a dang nasep nei lo in hih bek mah tawh a nuntak sawm ngiat mate nang i na dream ci mai. He, ken Pasian in media lam pan a hong sam cih pen 2018 a theih e maw, tua khit ciang a. Na lasak khong, na sak khit ciang a lasak tong sam lo hi cih khong tel maw. Hi dang a pen kei pen worship, biakinn khong a pen ko hun lai pen 2012 khong maw, tua hi ciang worship team khong worship leader khong sem e. Biakinn a mi guitar tumte pen worship leader ya thu kipia pah ahi ciang a. Tua worship leader sem in, kei le kei worship leader khong suak ding kisa e. Ahi hang worship school khong kah sawm e maw, ahi hang tua hun lai kah kha lo. Pasian in i mun ding cih thei e, i mun ding hi lo cih thei e ciang a hong kah sawm lo mah sawm ven maw tua. Tua tawh kah kha lo, ကျေးဇူးတော်ပါပဲ ပါပဲဖြစ်ဖြစ် hun bei kha lo maw tua teng tawh. Tua pen 2018 ciang a siamah Khin San Maw in United Youth Conference a video hong zaih sin ve ci, amah man zaih khong hong mu e. Ken hong video a zaih a siam le hi lo, amah siamah in hong zaih sin ve ci ai ciang tua pan a volunteer tawh highlight khong zaih in tua pan a Pasian in tua tawh thupha hong pia sawm ven. 2018 bup a pen bel client khat bek nei e tua. A dang nasep bek nei lo tua client khat, a dangte pen volunteer vive, free tawh zaih vive maw. Tua free teng hang a practice theih sawm maw, tua khit ciang 2019 a pen bel sum bangci dia full time a kipan thei tu tawh. Ken bel tua dan ka sep ciang a mi dan a company a siam hi lo ka ciang ka nasep ding pen a project te pen teica lo maw, mai khat veivei, mai kha ciang project om lo ci hong om thei maw. E ciang ngaihsun zel, Pasian aw, Topa aw, ken bang ci, a dang na sem ding maw, full time ka zon dia ci Pasian dia gen dong zel maw. Maybe should I take full time job ci. Kei tawh a sin a kikaih ding nasep hong pia in ci de dong, Topa kiang, Pasian kiang dong zel maw. Tua Topa in a cheng mi a hong pia den. Ken pen cameraman khong bill khong thasim pia den ken ke cia. Tua bill ka pia ding ciang ken patau den e maw. Worry den a hiang Pasian in a cheng mi always somehow hong pia ngiat project te hong provide den maw. Tua dan ka pai 2019 tu ningkum bang le Covid sung project om lo, mi khat hong bang om lo maw. A hiang Pasian in hong somehow provide maw, tu 2020, 21 yang tung to ta. Ka ciang financial khong a sin ka pia lo ciang ken Pasian in a ying ka dia tua, tu ye, bang ci dia, tu ye na mei la khana le pia pi vi su ro, tu kong ci le mi tu khe pi vi su ro. I just have to faith ပေါ့နော်၊ ဘုရားသခင်ပဲ ယုံကြည်ပြီး ဆက်သွားတယ်ပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မလို့ အခုတတိ အဲ့ဒါကြောင့်လည်း ဘုရားက ကျွန်တော် ပို့ဆောင်ပေးတယ်ပေါ့။ Na sia thei le mate tua le khat ka theih nop pen maw. Nang i na watana ci mai ni, na hi nang i ukna tawh nang na zaih nop pen hi music video ciang maw, i ke hi movie khong e maw, zaih ding ci khong nang na lungsim ah tua dan ahi nuam cia za a kaih ciang a. Tua dan te pawl ahi mah maw le music video ciang bek maw, ai ke le hi dan movie a nop ci pipi ci mai ni maw. Tua dan te zaih ding khong na ngaihsun hia? Ken bel ka uk pen music video ka ukna pen ken nidang pek pan a movie zaih nuam e maw. A hiang movie tawh a kinai pen music video pen a kinai pen maw. Tua music video pen story khong kigen thei, lighting cih khong bang khong tuate pen music video tawh movie tawh pen kinai pian ai ciang tua movie ka zaih ma tua music video tawh lawlaw se pen ka practice na suak ven maw. Mailam sang bel movie zaih nuam mah. Zatlan a hoih khong om le maw. He, tua ai ciang Zomi sung pan a khangno sung pan a story a script khong a thei maw, story khong a thei om le hong at at hong များများရေးပေးပါဦးတော့နော်။ ပြီးရင် ကျွန်တော်တို့ လိုအပ်တယ်။ ဒီထက်မက talent တွေ အများကြီး လိုအပ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒါမှပဲ ပေါင်းပြီး လုပ်လို့ရမှာပေါ့နော်။ ကိုယ်ပင်ဘက် ကိပင်ဘက် videographer ตัว movie အဇိုက်လမ်းမှာ directing လမ်း အယံ ကိ talent ပင် story အထေလို့မော script ခေါင်အထေလို့ အချာ အမ မီးတဲ့ပင် gift အသီးသီး အမိုက်ချာ ตัวအနိတ်တဲ့ ရှိတဲ့ဟာလေးကို ကျွန်တော်တို့ ဘုရားပေးတဲ့ဟာတွေကို ကျွန်တော်တို့ ပြုစုပြီးတော့မှ များများရေးပေးပါလို့ တိုက်တွန်းချင်တယ်။ Hi peuh mai, lungdam huai mahmah mai mite. Tua le Ginmung lamah tawm khat mite. Tawm khat Ginmung tawh holim lemlem len. Tua le California na tun ciangah nang sang kah ci leng maw, tua vai hong kisai. Sang lian bel lo maw, class, traditional school lo maw. Tua hi, tua sung khong na lut theih nading ahi zong hi minam dangte khong tawh maw, na sep theih nading ahi zong haksatna zong tampi tak phu mai ding ci leng maw. Nang i bang ci ciang i nang kimuanna nei maw, i kia Pasian tung mah ap maw, bang haksatna khong tuak kha na hiam maw, tua ciang i banga zatlan khong e, minam dangte tawh sem khawm a bangzah bang kizaih zo ta na hiam cih tua nong gen thei dia tawm. Haksatna. Le tungtung mi khat bek thei maw. Mi khat bek thei na, tua pen ka coach maw. A man pen ong um, a ci tong um ci te, potential ong mu maw. Kei tungah tua man a man zong tampi taka ong hui na. Haksat ci bel, tua lai zong pen kum, USA kum 10 khin mah tua khun te. Tua khun sungah zong pen i mang, tun zong accent, kumau zong siam, accent nei lai veve maw. Eng tua lai pen khauh zaw lai maw. Tua hi ciang en hanciam kei na. Gen kei na. We just can't understand you, bro. Hi maw, tua sang pen tik zaw lai tua lai hun. Tua pen na haksa maw. En haksatpi taka lut ngah kei na. Hi kei na, bangmah kitel lo ci hong maw. Tua ba class lam taka sai sok bang. Tua kite. Dang haksatna om den e maw. Leitung hi phot hi leitung bang om den e, bang bang hi ta haksatna om den maw. Haksatna lian. A tawm le a lian om den maw. Hi na, audition. Kei na tu hun ciang, bangmah phamawh sawn lo. Bang ci rejection pen ka tam ngah lo tai ciang a. Phamawh sawn lo. Tun tum haksa hi maw, ci te. No, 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 hi den. Haksa maw, hi hang, i lungsim khat den Pasian a khamuanna hong pia. Le hong piak bana hi hang mi half and half maw, mi pawlkhat pen potential nei te hong cici om mai maw. Hi hang rejection tampi te ngah hang pen midang in zong pen, no, you just need to grow more. Hi hang tua lamah pen potential nei mah te hong tua teng tawh a tha kingah maw. Tua thupi sa ing, ka cih teh. Nang dong na theih kul hang mi pawlkhat in zong pen nang i potential pen ong muh kul e. Tua lo pia mawk hi zong ken hun beina zong om thei maw. Hun bei sa lel maw. Yeah, hun beina om thei, ka cih ciang a. Mi nih in maw. Mi in rejection maw ngah ding a hiang. Om veve kul e. Tua hi na, haksatna limlim bel hi, hia lama, hia lam cemai nang. Dia gen mama script pa te na, a ciang a mau vision nei khin e maw, hi kua dan mi te hi ding. Ci a lungsim om hi nai ciang a, Asian te a ding pen tawm e maw, Asian art le zong pen amau typical Asian te pen Pan Asian te hi na, ei dan a Southeast te a tawm maw. Southeast te lala, Kawlkawm te kawman thei lo. Cimai nang maw, tua hi ciang a, Thai te zong a midang te pen a ding a at zo maw. Ci dan. A dang ten mun ngah zo. A dang ten ngah zo, ci men. Ei mun pen tawm zo. Mi nong thei nai lo ci te, a hang bel. Ei a di, kei lungsim a bel, kei puak bel. Ei a ding hi na pen hun khat ngah veve ding maw. Ci dan. Ci dan hi na, tua dan khat ci dan mama, ei mi khangthak te pen thap pen om ngiat ding. Tua na question pan off sa men maw, a yang kizom suak te, tua khangthak te, tua Sinlai Gulh ding maw, tua movie hang a zong pen khangthak te na hang a ngiat a, inspire ngiat a maw. Amau, ei mi te na hi dan quality bawl thei, ei mi te hi ci leng, midang tam te dan mah bang a hi thei hiang cihna maw. At least we can do it maw. Cihna lungsim pen nei hi na, a ukna te kua pen hi, hangsan tara a zuih ding pen ka lunggulh pen hi tua maw. A message bel thukhat maw. Tua movie message thukhat. Tua bana hi ngiat hi maw. Tua thu nih sok bem. Thu nih sok maw. Tua hi Sinlai Gulh Ling bang dong ba zan ni ki en i dam ete. Ko bang muh nop sa luai. Tua bang nang te yau song minta khat na hihna tua maw tua sungah. Nang i ei le ei zong nai sep ciang hoih i sak deuh na om e maw. Koi teng mun khong bang tha na ngah le. Nang i deih mahmah mun khat khong om thei ding hi ven. Tha ka ngahna, Ken lam a sep lam nuam sa ing in maw. Et kik, ka thanga pen a tawpna, spoiler. A tawpna ci mai ni, a tawpna migilo le kei character khanpi kimuhna, thu a kihona uh. A lungsim ka sunkhiatna maw. Tua mah, tua deih pen ing. Tua deih pen maw. Tua deih pen ing. Na sia luai. Na sia mahmah le ko bang muh nop sa luai maw, zan ni a bang mate. Ei mi lakah zong a om ngei nai lo. Tua le hih Zo Card tawh kisai kei le bangzah kizaih khin? Nih suak em. Nih suak maw. Nunga Sia Do Khup a. Sia Do Khup a tawh tua tawh maw. A nunga ka zak uh ci mai ni, Lumente thuneina bute pawl tawh zong kiza hi ve cin maw. Tua bel kilak nai lo maw, Kawlgam bek a kilak ding maw, kei hi US level a kilak ding maw, tua zong pawlkhat in thei nuam e. Tua pen post production bek piang man khin ta maw. Ken zong nung deuh nung kal kong pai ma ina, producer te nong lak. En maw. A hoih hia? Thei nu ta. Ko en. Kei, cite ken, a ding pen, a script ta ka thei man khin ta, a pai na ka thei man khin ta, i ciang a. Kibang lo e maw. Midang kibang lo. Nang le nang tha na kingahna tua dan ci mai ni, amau zong. Ei le bel, i sep laitak nuam ina tua thupi pen. A pawt pan ei le bel nuam ka sa kei. Nuam ka sa ngei kei. Ei le kihi hoihoi kita a ci dan in maw. Ina, tua pen a tunga release pah liang ka cihna COVID nong kaisak maw. Tua khit teh tuna Kawlgam vai tawh zong nong kai, Lumen zong thung kia cih dan hi na, release vai pen Kawlgam ah hi masa ding. Tua khit teh worldwide release ding. A deihna pen Kawlgam movie piangsak nuam uh maw. In the foreign film piangsak nuam uh. Hi te, hi lam market a ding a foreign film piangsak nuam uh. Tua hi ciang a Kawlgam ah hi limlim phot ding. Tua khit teh pen worldwide release ding maw. Tua thu hi. Zam Khan. Zam Khan nang en le hih minam dangte ci mai ni, hih i sanggam lamte, Khalkha Falamte khong tawh khong kithuahna tam ci leng maw. Ei mi music video khong tawh, amau khong tawh, te yau song, koi ci dan a kilamdang a, nang i muhna kuate kihangsan zaw, kisiam zaw cih khong ahi zong maw. Ei mi sungah tua khit ciangah zong lasate khong a cian na piak nop te yau song, MTV tawh kisai cih khong he tua tawmcik nong gen thei dia. Ken muh dan hi leh, Halkhate maw, ken ka zaih a tamzaw pen Halkhate, an ciang Falamte om maw. Kei muh dan hi leh, ei Zomite pen, a hoihna pen, good thing about is, ei pen worship lam kipai zaw maw, a tamzaw pen la sai leh worship lam kipai zaw. Nidang bel, love song khong a sa om maw, U Sui Lunte bang hi leh, a late bang hi leh, Champel lo itnate khong bang hi leh, bang kong suai lo e maw. Tua hun lai khong la, love song a sa om e maw. Tun bel om nawn lo ve, khangnote in zong sa nawn lo. Love song khong kisa leh zong, leitung vai ci kisa ta e maw, a tamzaw pen worship lam kipai ciang. Tua ciang kei personal ka muh dan hi leh, worship lam vive kipai ta ciang a, a tamzaw, a music pen, khangto, bangci ne, a group a en liang, a genre a dang maw, rock, hip hop, R&B ci khong a sa ding om nawn lo e, tua hi ciang khangto, ei category pen kikhangto lo in worship vive kipai maw. Ei ang mi khempeuh pen, a solo khempeuh pen, worship leader sem ding zong hi tuan lo, gospel sa ding zong hi tuan lo. I calling pen a tuamtuam om e maw. Love song sa hang po a, hell tung ding zong hi tuan lo e maw. So, evet a, i calling tek tawh, R&B sem teng, R&B khong sa ding maw. A tam, kei believe bang hi leh bel, a solo tampi, hong pai ding lunggulh ing maw. Filmmaker hong pai lo in ca. Yeah, of course. Filmmaker, videographer zong, tuni zong muh muh mah ing tua Tulsa pan hi zong a Tennessee a tam peuhmah om e maw tua, mailam sang bel, နောင်လာနောက်သားတွေ ဒီထက်ပို ပိုတော်မယ်လို့ မြင်တယ်ပေါ့နော်။ အခုလည်း မြင်နေရတယ်။ ဒါ သူတို့ opportunity ငှားလို့ အဲ့ဘက်ဆိုတော့ပေါ့နော်။ ကျွန်တော်တို့က ပိုပြီး opportunity ရတာပေါ့နော်။ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်။ But မိုင်းလမ်းမှာ လူငယ်တွေ ပိုပြီး ထူးချွန်မယ်လို့ မြင်တယ်။ ပြီးရင် အဒန်နာ လာဘင်ဟိလဲ Halkha te lamte bang, a lawmte pen confident nei e maw. Bang hi ang, ba ve lo lo bang no confident i neih ding mah thupi e maw, i hih khat pen. Mite in ba, i lawmte in khat veivei ciang, i lawmte in zong, like, hong vui phan hong om ve maw. Kei bang i la ka camera ka zaih tung lai, ka pawlpi pan mite in, ka edit pen hoih sa lo i sei ve. Edit khong hong hoih sa lo in. a edit lote hong khai in hong ci e maw. Tua hong ciang beh ki feel e maw. Ei hi nai lang nai khat bang ki edit in amah deih lo ciang. Ki feel e ciang. Man zaih sak nuam nawn lo. Daran ka kipat tung lai bang. Kei hong zaih veve maw. Tua kipan in, i ka pen confident maw, mite in bang ci ta hong wi, belu be wi phan ni, wi phan ni. Kipat tung bel, mai ro mya shi me, but keep doing it and, like, learn from mistake and ki hi to le bel. A dik a confidence e maw. Tua zong thupi hi, music bel dana ci dan le, khangnote ပိုပြီးပေါ်လာစေချင်တယ်ပေါ့နော်။ များများပိုဆိုစေချင်တယ်။ အဲ့ဒါမှပဲ ကျွန်တော်တို့ လူမျိုးတစ်ခုလုံး ဇိုမီးတစ်ခုလုံးအနေနဲ့ တိုးတက်မယ်လို့မြင်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အခုလည်းမြင်နေရတယ်။ ပိုမြင်နေရပါတယ်။ Hoih mahmah na sem maw. Kin Mung nang e le, mailam ah maw hih project dang hong tua tu nai khong kizaih pak ding khong na nei hia? Om e, a sum bek kisam. Tua le Christmas a ding zong pah mai dia le. Zong pah e, ka lai sa. Zomi million na teng kipan vo. Facebook bel kha veve te lut thei zel na ka lo sim Zomi million na cih bel. Hong kah to zel na tua te na, hong kah nop le. Kua a sum pia zong ci kei ni e, hong kawm un. Hong pia zong pia lang kawm un ci ma. Tua dan tua. Hong muan kei lo zong tua Mung Boi bel en un la potential nong musak zong hong muang un. Khangthak ta ka ci nai, khangthak ta. Cite hi ulian hong bawl khin ca, ulian te za, na khat nai lo in maw. Khangthak te pen, khangthak te thapiak hun ta ka ci nop na hi. Hi mah, hi tua mah. Tua le tua i na bawl, tua na hih sawm pen a sum om lian na kipat ding bang pen mate. Om e, script nih bang thum, nih om hi na, khat pen develop lai maw. Tua pen kei personal ka ci te independent project te maw. Tua lo bel audition hi mainstream audition bel agency ten hong khak den maw, pai den. Kha ve te ngah za ngah lo za tua lo tua tua ci ni. Personal project bel. Tua ci leng. Pasian in zong bel hong hihsak zo lua in cin maw. Tua bel ngak la mahmah ta hangin. Tua bel na zaih ciang hih Hollywood level ah maw, hih ei Zomi bek hi tuan lo, Mangpau tawh pau ding dan ei dia. Tua ka hih nuam masaksak pen bel Kawlgam, Mangpau sok ven. Mang pen UK, Kawlgam mi le Zomi mah sok ven mah Kawlgam pan UK ah a pai khat thu hi. Pai le UK nungak khat tawh. Kisenpi. Thei lo. Tua lo thei lo. Tua bana, tua bana, tua bana, tua bana, ama pa pen alcoholic khat maw. Zu le sa kham khat, kham. Tua teng hi, tua. Tua dan ci leng, tua zenzen a, tua movie nang i hih nop khat bang maw. A zenzen in Pasian deihna bang leng hihsak nuam ziau khong zong om kha thei. A budget bang bangzah ciang hi na kipan thei cih dan. Tam kei, tam kei, ko bel independent filmmaker ngiat hi ung in maw. A tawm thei pen bawl thei. Dollar teng khat. Dollar teng khat. Teng khat bel cing mahmah in teh. A cing in bawl thei mahmah nung maw. Cast nu bang pen amah Mentami nu ci mai ni maw. Tua bang pen Jackie Chan le John Cena tua nung kum sawn a kizaih maw. Amah zong kam, keima dan a, mita dan ma kam sia ci ding a, Covid teng tawh le ama movie pen release lo, nai lo maw, nawn lo ding maw thei lo. Khat tua hi. Hong pai in cei, hong pai in cei, upna tawh maw, upna tawh. Hong pai, lungdam mahmah maw, tuni hi na kihopih thei maw. Tua ciang ei mite hong ente hi ta leh hi ZNTV thang piate tung banga i u khat tun nang bang hi leh Pasian laih in maw, tua ciang na khempeuh citak taka sem na kimukhia e maw, i thugenna pan haksatna teng phu zo, phu to zo e. Tua dan i u khat i a banga i goal i tun theih nadinga mate, tua i na thapiak nopna kam khat khong maw, nong gen thei dia hi tun ei mi sunga zong no i video a en hanga zong tayok song a ut khong ong om ding e maw, tuate a ding maw, kam khat kam nih nong gen thei dia. Kei kam khat kam nih khangnote ka thapiak nopna maw. Ei mi it kon ka cihna hi kei na, ei mi it ding. It a hiang midangte zong kikhawl ding. Ei bubble la bek om lo ding na, midang tawh outreach ding maw. Midangte outreach ding mah a hanciamsak nuam ing. Ka cih ciangin a, tun ka muh ciangciang bang a maw. Ei mi sungah bang, ei mi sungah pa om nuam, nidang a te ci mai ni maw, sia lui te ci mai ni. Khangto nuam lua ina midang a, midangte enpi zaw a, midangte tawh kithuah zaw te maw. Tuate midangte tawh kithuah semsem le kiteng ci mai. Kiteng khit teh ei mi hong it semsem uh e maw. Tua pen a hoih a teng, tua in zong pen tampi tak gen sai. Zi dong nei nai keng. Tua hi leh midangte i semsem ci bang ke ho lak nuam nei a. Hi lo a ka ci te, a tawpna te, amau i realization khat om hi te ci nuam a. Hi mah mah te. Amau i a phawk kik khat om hi te ka ci nuam nai a. Tua bel hong maisak bel ka ba hi la leh. Mai lua, mai lua. Na ngaihsun kik lau zin zong. Na ngaihsun sun lau zat pen. Tua khit teh hanciam tek ni maw, i ukna tek pen hanciam tek ni. Ka gen det kei mah banga ei pen Christian hihna i up na leng ei up ngiat a Pasian a ei khempeuh ama ta a kibang maw, midang gam ta kibang bang hihna. Mihihte in hih thei, mi dan mah i quality nei maw. Tua kithei tek lang pen, tua midangte kiangah bel pilna sin ding maw. Cite ei Zomi, a dia Zomite pen i muhna tawm lua lai te maw. Tua bel hanciam a mit hong a midangte tungah sin ding thupi pen support ding tua tak. Mai mate. Yeah. Dam ei zam khat nang e leh. Khangnote tung maw hi nang i lam hi cameraman lam maw. Tua dante pawl. Nang bang tun siam mahmah ci leng maw. A khala cih dante khawng na hih dan khawng hoih mahmah ci na. Tintan piak ding khawng na ngaihsun hiam? Ong dong khawng om le na hilh nia, gentehna ken bang thei nuam ding ong dong hi nang nong gen tang. Tintan bel hong sam le bel piak thei maw. Kei ka theih zahzah maw. Tua teng piak sawm a hiang. Mailam sang bel YouTube pan YouTube tutorial khawng bawl sawm maw, khala tawh kisai. Tua bel Mangpau ziam, Kawlpau ziam pen theih nai lo maw. Tuhun bel Mangpau i bel kizang ta ai ciang, but theih nai lo tua bel. Ai ang tutorial khawng bel bawl sawm. En tindan khawng bel hong sam le bel pia ding. Lungdam peuhmah ei, tuni lian bang mate i amau i bawa i a thuakna teng uh maw. En theihpih i hih manin ah, a ente a ding zong manpha mahmah kha ente cih lungdam mahmah. Lungdam ei Ginmung, hih banga ZNTV a ding hun nong piak. Lungdam ei maw zam khat. Lungdam ei. Topa thupha. Ong en khempeuh lungdam ei, Topan thupha ong pia hen aw.